Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Sabâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ keluarga besar Bani Panjang, sadhâjâ para tan-tarètan rahimakumullah. Ngèrèng areng-sareng amojhi dâ' ka Allah, sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân pangocap, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Ngèrèng areng-sareng asholawat dâ' Rasulullah kalabân lafat, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Para rabu sè samè molja, mangkèn ka'dinto ampon maso' ka akhèr bulân Rejjeb, èngghi. Sè Jum'at 27, 28, 29 mangkèn berarti ampon. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir ka'dinto bân sè ondur jhughân kalerressan ta' hadir, mandhârân kèngènga barokah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bâri' èparèngana dâpa' dâ' ka bulân Ramadan. Amin. Sehingga bisa ngaollè keutamaan, bisa ngaollè paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sè luar biasa. Para rabu sè samè molja, è dâlem bulân Rejjeb bânnya' kejadian sè terjadi, ya. Ada banyak peristiwa sè terjadi è bulân Rejjeb. Akadhi penaklukan Baitul Maqdis sareng Salahuddin Al-Ayyubi ka'dinto è bulân Rejjeb. Imam Syafi'i sèdhâna jhughân bulân Rejjeb. Bânnya' hal terjadi neng è bulân Rejjeb. Cuman sè palèng spesial sè terjadi è bulân Rejjeb èngghi ka'dinto Isra Mi'raj. Isra'na Kanjeng Nabi sareng Mi'rajna Kanjeng Nabi Muhammad. Ka'dinto èdhâbuwâghi dâlem Al-Qur'an, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas sami'ul basir." Ayat ka'dinto èjellassaghi bahwa Allah maisra' Kanjeng Nabi Muhammad. Bhâsana ka'dinto ngangghuy asra. Berarti sè aktif ka'dinto Allah, bânnè Kanjeng Nabi. Asra. Sè ampon maisra' Allah. Berarti Kanjeng Nabi diisra'kan ya pasifnya, narèma bèrès rantana. Mangkana kejadianna Isra Mi'raj ka'dinto sakejjhâ' sara. Sapartello' malem, Kanjeng Nabi ampon bisa berangkat dâri Masjidil Haram è Mekkah ka Masjidil Aqsa è Palestina, terros mi'raj ka langngè' tong pètto', ka Sidratul Muntaha, ka Rafraf, ka Mustawa, abâli ka Baitul Maqdis, abâli ka Mekkah, ka'dinto sekitar 3 jam satenga'an. Manabi ngangghuy logikana manossa, ta' maso' udah. Tapè kan bhâsana è adâ', ka'dinto ngangghuy subhana. Pas subhana li asra. Ka'dinto ngabâlâ Allah sèstona. Jhâ' sè maisra' adalah Dzat sè Maha Soccè. Maha Soccè dâri kakorangan, Maha Soccè dâri kata'biyasa'an, Maha Soccè dâri kalemahan. Berarti sè maisra' adalah Rabbul Alamin, sè Maha Kowasa, Maha Bisa, Maha Kowat. Karna sè maisra' Allah, èngghi ca'èpon Allah. Akadhi jhâman. Mon ajhâlân dhibi' sè ollèya 24 jhâm, dâri 12 ka 12, kan 24 jhâm. Jhârum sè kènè'. Coba orèngnga sè andi' jhâm, moter. Sret, bâ, ta' dâpa' samennit. Dâri kol 12, abâli polè kol 12. Bâjâ bânnè jhâm moter dhibi', bâdâ sè mapoter. Samè jhughân sareng bâ'-abâ'ân, saompama pas bâdâ koto. Koto dâri Kalianget saompama. Mereka Supadmi dâri kan. Saompama bâdâ koto Kalianget. Temmo ta' apa ngrasa noro' ka Supadmi, ka kanto. Noro', noro' sèn kan onèng, mon cè' bâdâ napa'an. Oh, dâri Kalianget bâdâ kejadian rèya, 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 macem-macem. Sampè' dâpa' ka Tennona, parèng onèng, apangghi pasèra'an. Palèmanna pangghisiran, parèng onèng dhâggi' ka koto sè bâdâ è Kalianget, pas acarèta. Koto sè noro' ghura, koto Kalianget, abâli polè, pas acarèta ka koto sè laèn. Engko' buru dâteng dâri Tenonan. Bâ'na tao ka koto sè laèn. Ènoro' jhâlân, ya, buru rèya, rèya, rèya. È dissa' Tenonan, atemmo rèya, rèya, rèya. Pertanyaanna, bâ' parcajâ'â koto sè laèn? Kan ta' kèra parcajâ sè laèn kotona. Jhâ' mon koto sè laèn, "Siya, mara rajâ cèk-lècèk, bâ'na rèya pajhâlânna wèra akèsek-kèsek," ya. Bilâ bâ'na sè mangkat? Bu, ghellâ' mangkat, kol 8. Wah, kol 8, kol 12 la bâdâ rèya polè, bâ'na ngoca' terjadi rèya-rèya, noro' kajiyân. Bu, iyâ. Engko' atahlil la bâdâ. Asholawat. Siya, jhâ' cèk-lècèk. Bâ'na ma' entara ko sè dâpa' ka manding ka Tenonan. Ghi' buru toron dâri cèthak, iyâ nyèk moso orèng. Apa polè entar ka jhâlân rajâ, èlènyèk bân mobil. Ta' parcajâ. Anapa? Sè èangghuy èngghi ghânèka pèkkèranna koto. Koto ngokor koto sè laèn ngangghuy kakowadhân koto. Kakowadhânna bâ'na kan, ya. Nah, tapè jhâ' sè ngangghuy kapèkkèranna manossa kan, kakowadhânna manossa. Oh iyâ, jhâ' noro' Ka' Subat. Oh iyâ. Ta' ajhâlân dhibi' neng è saghâ, so. Èngghi enten aman, ya. Lah, Kanjeng Nabi kan ta' ajhâlân dhibi'. Dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa nèka naè' burraq. Burraq nèka kan ceppet. Ngabâs ghân ka emma ghi' ghân ghânèka dâpa' langsung. Dâri Masjidil Aqsa ka attas bânnè naè' burraq polè, burraq ghâbây mangghâr ya sa. Burraq ghâbây mangghâr naè' andhâ ka attas. Èpatoronè andhâ cahaya, noro' andhâ ka attas. Nah, maka sangat mungkin, anapa? Karena sè èangghuy bânnè kakowadhânna Kanjeng Nabi. Allah, pon. Allah nèka sè èkote, Bu, ternyata rèya bânnè kakowadhânna manossa. Karena itu Allah, mangkana Abu Lahab, Abu Jahal ta' parcajâ bilâ carèta, "Arapa Muhammad? Bâ'na la dâteng dâri anu, Baitul Maqdis è Palestina." Èngghi, Paman. Siya. Mara, coba angka' sokona bâ'na Muhammad. Angka' ghâllu sè kanan, èangka'. Coba angka' polè sè kacèr. Èangka', angka' du kalajâ. Ta' bisa, Paman. Siya, jârèya. Cè' ngangka' sokona du kalajâ ta' bisa. Bârâmma sè ngabbhurrâ bâ'na ghi' ngoca' entar ka attas. Mangkana ca'èpon pon sè Abu Lahab, "Tabban laka ya Muhammad, calaka ongghu bâ'na Muhammad. Bâ' polo orèng ngèra aberri' pangomoman lècèk nga' jârèya laghi jâ bâ'na." Akhèrra Allah matoron sorat Al-Lahab pas, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Terros sampè' lastarè, kassa' ajâwâb Abu Lahab sè adhâbu, "Tabban laka ya Muhammad." Akhèrra sareng Allah, "Bânnè Muhammad sè calaka', bâ'na Abu Lahab sè calaka'," jâwâbbhâ Allah. Anapa? Karna Abu Lahab ngokora ngangghuy kakowadhânna manossa. Ta' mungkin Muhammad ngangka' sokona dhâduwâ' bhâi, ta' bisa. Bâjâ apa sè entara ka Baitul Maqdis? Ngangghuy onta sè palèng santa' sakalè ta' mungkin. Ma' pas dâpa' nèya' la temmo bâdâ iyâ. Nah, nèka sareng abâ' kodhu èdhâsarè kaimanan. Makana, memahami Isra Mi'raj kodhu adhâsar kaimanan. Mon ta' iman, ta' bisa. Nah, è bâkto Kanjeng Nabi ka'dinto Mi'raj, ternyata ka'dinto ollè paparèng. Èrèng-parèngè tatello' sareng Allah. Nèka èjellassaghi è dâlem kètab Al-Fawaidul Mukhtarah li Salikil Akhirah. Ca'èpon dâlem kètab ka'dinto, "U'tiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailatal mi'raji tsalatsa." È bâkto malem Mi'raj, Kanjeng Nabi èrèng-parèngè tatello' sareng Allah. Sè partama napa? As-shalawatul khams, èparèngè solat sè lèma' bâkto. Sè asalla 50 kan onèng sadhâjâ, pon. 50, kèng bilâ bâli Kanjeng Nabi toron, dâpa' ka langngè' nomer pètto', Nabi Ibrahim ta' akomen pa-napa. Dâpa' ka langngè' nomer ennem, apangghi Nabi Musa, tanya'aghi, "Ollè apa, Muhammad?" "Ollè paparèng solat dâri Allah." "Bârâmpa kalè?" "50." "Abâli, abâli. La, la, abâli. Ta' kèra kellar ommaddhâ bâ'na. Ommaddhâ engko' sè ghâghâ, sè kèkkar, sè rajâ, sè kowat. Ta' kowat, ko', ommaddhâ bâ'na." Yâ, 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 yâ. Kanjeng Nabi kan tawaddu, walaupun atèngghiyân pangkaddhâ, ghi pagghun. Sareng seniorè pakon abâli, secara dhohir kan senior Nabi Musa, walaupun Nur Muhammad jhâu memang ngadâ'. Abâli polè. Nabi Ibrahim bhunten ketika atanya ollè parènta sholat, Nabi Ibrahim nè karakterra ta' protesan. Ya, mon la Allah makon 50, berarti jhât la èokor bân kemampuan. Nah, nèka sè Nabi Ibrahim. Nabi Musa enten. Intelektual la, pèkkèranna sè nèka kan enga' karakter na'-kana' ngodâ mangkèn. Bâdâ napa banta, bâdâ napa banta. Nèka sè kor demi kabhâghusân saè. Nèka karakterra Nabi Musa, gitu. Abâli polè ka attas. Dâpa' ka Nabi Musa, dâ' kon. Bârâmma Muhammad? Akorang la lèma', la abâli, abâli, abâli. Terros was'alhut takhfif, nyo'on karènganan polè ka Allah. Polè, sampè' karè lèma'. Ghi' èpakon abâli sareng Nabi Musa. Abâli Muhammad. Todus ghulâ pon. Sè Kanjeng Nabi 50 karè la lèma' ghi' abâli. Todus ghulâ pon. Akhèrra toron. Nèka Nabi Musa. Nabi Musa jhât karakternya nè anu. Napa, yâ? Mon bâdâ sè ta' cocok, kanon langsung. Nabi Musa bahkan sè atokar sareng neng Qibti, èbâjâr, pas ètongkop, pas matè, Pak. Dhâddhi rèng atokar norkop nè polè lambâ', Nabi Musa nyong ngidupkan. Kèng ta' sangajâ bânnè matè'ana orèng, jhâ' kowat sara Nabi Musa. Mon pèra' bâdâ orèng ngangka' bâto, orèng 40 ta' kellar, èkadhibi' bân Nabi Musa. Pas norkop orèng, ta' sangajâ, kawan. Iyâ matè kan, yâ, pas. Matè. Iyâ, pas buwâ nèka Nabi Musa. Apa èngghi Nabi Khidir pernah mator kan ka Allah Nabi Musa, "Ghustè, kok bâdâ orèng sè lebbi alèm dâri abdhina?" Èngghi wajar. Nabi Musa èngghi nabi, èngghi utusan kalimullah. Mator nga' nèka èngghi wajar, karena apa ngrasa, "Jhâ' engko' la kalimullah, utusanna Allah. Masa' ghi' bâdâ sè alèman?" Apa marèksanè, "Bâdâ sè alèman, Ghustè?" "Bâdâ, Musa." Ta' percaya. "Oh, sèra, Gus." Nah, sarè jâ, nah. Jârèya sarè nèng ètemmona tasè' duwâ', jâ. Ghânèka Nabi Khidir. Nèng è Majma'al Bahrain. Ketika jhuko' sè èdhâ'âr kassa', èdhâ'âr pas temmo alonca' abâli odi' polè, berarti dâ-tadâ jâ' bâdâ Nabi Khidir. Akhèrra apangghi. Ketika apangghi, langsung Nabi Khidir paham. "Empèyan Musa?" "Èngghi." "Empèyan Khidir?" "Èngghi." Jâ' padâ paham, pon. Kan laèn kelassan, yâ, padâ anona. Walaupun secara pangkat atèngghiyân Nabi Musa. Nabi Musa maso' ka Nabi Ulul Azmi. Giliran nomer tello', Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi Musa. Tapè secara èlmo, jâ' bâdâ sè alèman bân bâ'na Musa, Khidir. Entar. Jâ' Nabi Musa, kasarra nèka, terjemah bebassa. Kaulâ ghuruwâ ka sampèyan, ajhâr. Jâ' Nabi Khidir, nah, ta' kèra kellar, tan, mon ghuruwâ kaulâ. Noro' kaulâ, sampèyan, ta' kèra kellar, pon. Pokokna kaulâ noro' sampèyan, noro', ah. Jâ' Nabi Khidir, ghi pon noro', kèng bâdâ sareddhâ mon noro' kaulâ. Ta' ollè nya'-tanya'an. Mon nya'-tanya'an sampèyan, ta' ollè noro' kaulâ polè. Ta' ollè nya'-tanya'an, èngghi. Jhâlân, mon alhamdulillah. Bilâ jhâlân, noro'a parao pon terlambat. Akhèrra èparèngè tompangan sareng orèng sè andi' parao bhâghus. Begitu nompa' paraona, langsung pas èbhullongè sareng Nabi Khidir. Nabi Musa langsung protes, "Sampèyan bârâmma'an?" "Anapa, yâ?" "Sè la èberri' nompang gratis. Ghi' èrosak paraona sè èberri' tompangan ka sampèyan. Bârâmma sampèyan, yâ, Bu?" Yâ, Mas Nabi, bâgân kaulâ abâlâ. Jhâ' nya'-tanya'an, ta' kèra, oh, ghi' loppa, loppa, loppa. Jhâlân polè. Ajhâlân polè. Ketika ajhâlân, napa ka'dhissa' pon? Apangghi sareng na'-kana' kènè' kassa'. Patè'è sareng Nabi Khidir. Yâ, pon Nabi Musa, "Bo, bo, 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 bo." Oh, iyâ, patè'è na'-kana' ta' andi' sala. Aprotes polè. Yâ, pon Nabi, "Ta' la sakalèyan aghi', mon atanya ambu, Mas." Jhâ' noro', jhâ' noro'. Sakalèyan aghi', di budi napa? Ternyata ketika entar ka sèttong perkampungan, nyo'on aèng ta' èparèngè, dhâ'ârân ta' èparèngè. Tapè justru sareng Nabi Khidir bâdâ compo' pon ta' bhâghus, èpateppa', èbângon sareng Nabi Khidir. Nabi Musa aprotes polè, "Sampèyan nèka bârâmma'an, orèng nolong èbhullongè paraona. Na'-kana' ta' andi' sala ètogel. Bâdâ orèng sè la nyala, sè ta' endâ' abhânto, èbângonnaghi compo'na, bârâmma, nah, maksodda." Nah, nèka karakter na'-kana' mangkèn mirip bân ngènè, ya. Bahkan bâ'-abâ'ân ambu ghi' ta' èjellassaghi bân orèng sè onèng, pan karebbhâ dhibi' jâ, bâ. Kan èngghi, ya. È media sosial terutama, ya, YouTube, ya. Sè onèng ghi' ta' èjellassaghi, ghi' ta' lastarè. Apal-pal kaadâ' sè nyala'aghi, sè, wah, macem-macem sè ngomong. Mangkana ca'èpon ulama, "Lau sakatal jahil laqallal khilaf." Jhâ' sènga' orèng sè du-budhu ra neng-enneng ta' patè akomen, enten ta' patè bânnya' perbedaan. Ta' patè bânnya' kekacauan. Kèng sè budhu nèka noro' akomen. Komenna asanta'an bân sè alèm, bân sè pènter. Acora onèng, la, onèng ka kimia, onèng ka kabbhi. Acora alèman netizenna sareng para ahli nèka bânnya' kejadian. Akhèrra Nabi Khidir nèka ajellassaghi pas ka Nabi Musa, "Nabi Musa, torè jellassaghi ya sabellum apès, sampèyan ambu ta' ollè noro' kaulâ, tello kalè. Anapa sareng kaulâ ghâruwa ma' èlobângi ghâruwa, ma' èrosak parao sè ètoro'è kaulâ bân sampèyan? Sampèyan onèng, karna kassa' neng è tengnga tasè' nèka bâdâ pangowasa sè arampas setiap kapal sè lèbât." Ca'èpon Qur'an bhâsana, "Ya'khudzu kulla safinatin ghasba." Sareng ulama tafsir-tafsir, tapè safina nèka sè bhâghus. Parao sè bhâghus sè pondhuk. Mangka Nabi Khidir sèstona masalamet. Karna Nabi Khidir andi' perhitungan, mon rèya ta' èpajhubâ', ta' èbulongi, èrampas. Èlobângi èpajhubâ'. Dengan tujuan apa? Ma'lè ta' èrampas. Nah, bilâ èjellassaghi ngènè kan ka fikih ta' sala kan, pon? Ta' sala pon ka fikih, pon. Awalla sala. Sè na'-kana' kènè', anapa ma' èpatè'è? Sè na'-kana' kènè' rowa èpatè'è. Polana jhâ' mon rajâ bhâkal dhâddhi orèng dhârâka, bahkan rèng towa-rèng towana èsèrèt kabbhi ka naraka. Dhâddhi rèng towana solè, tèmbhâng ajâ mo èpatè'ana kènè'. Ma'lè maso' sowarghâ, sè na'-kana' maso' sowarghâ, rèng towana maso' sowarghâ. Sè compo', sè bengkona andi'na na'-kana' yatim, rowa rèng towana tadâ'. Rèng towana solè. Arowa ghi' ta' bâli', ghi' ta' bisa anu ara, è dhâlem rowa bâdâ arta dhâdhingghâlânna rèng towana. Yâ, sè Nabi Khidir. Mon ta' èbângon, rosak, èrebbhu bân orèng èkala'. Mangkana èbângon. Saèngghâna dhâggi' bilâ bâktona bhâkal bisa èkala' sampè' anu aman. Nèka sè Nabi Khidir. Nèka pelajaran, ka, tapè pangkaddhâ tettep atèngghiyân Nabi Musa, karena Nabi Musa mempertahankan atoran syariat. Bâdâ kan cem-macemma kèyaè sè nga' nèka kan, bâdâ sè enga' Nabi Musa. Pokok mon bâdâ sè kalèro ka syariat langsung. Jhâ' nowa, nah, ghânèka Nabi Musa berarti. Karakterra Nabi Musa. Bagus ghânèka, ajâgâ hokom. Tapè jhâ' sala'aghi mon bâdâ kèyaè bâk nyellennè ka abâ', jhâ' langsung sala'aghi, tanya'aghi. Masè cora' bâk bhidhâ napa ghi? Nah, tako' mè' ka' ghânèka, lobângi parao, ma'lè ta' èkala' parao. Dhimèn kan bâdâ seorang imam tokoh besar, lem-malem bân orèng. Kabbhi nyanjung, kabbhi sè mojhi. È bâkto nga' ghânèka èpojhi-pojhi orèng ta' senneng abâ'. Napa yang terjadi? Entar ka tempat pemandian ngala' kalambhina orèng. Ghi buru. Ètabângon orèng. Buh, arowa kan imam sè lem-malem, sè alèm, sè woro'. Ma' ngala'an kalambhi, ètabâng buru, aduh. Jhâ' tojjhuwânna ma'lè kaonèngè orèng, entar kampong-kampong. Onèng orèng kabbhi. Jhâ' ngala' kalambhi. Viral. Viral, bahwa ada tokoh besar, bâdâ orèng alèm, ngèco' kalambhi tempat pemandian, gitu. Bâdâ tokoh besar laèn, ahli fikih, èpangghi. Èajhâk apangghi, èpangghi sareng orèng sè sufi. Kèng ghâllu empèyan napa sè èkalako? Ma' pas mondhut kalambhiyân napa, Bu? Jhâ' kaulâ pas èlem-malem bân orèng. Kabbhi orèng pas tadâ' sè nyalè ka kaulâ. Èalem kaulâ, èsanjung-sanjung kaulâ ta' senneng, kan. Atè ta' aghuliyâ kaulâ pon atè. Mon kaulâ pagghun ètorot, bisa-bisa aghunjhek kaulâ atè, ta' fokus, ta'. Arassa abâ' baik bân samacemma. Nah, kaulâ nambhâ'âna atè ghânèka. Nambhâ'âna atè. Ma'lè atèna kaulâ ta' asala'an, ta' sakè'. Ghi ngala' ghânèka kaulâ. Ma'lè ta' èlem-malem polè bân orèng, ma'lè salamet atè. Padâ kan, torè kaulâ tanya'a ka empèyan, kadhi napa hokomma? Mon empèyan ècapo' panyakèt, pas empèyan ta' nemmo tambhâ, kecuali sè haram, ollè enten? Ghi ollè mon pon sobung, ya, ghi padâ mon sè kaulâ. Kaulâ nèka ta' nemmo tambhâ, mon atambhâ kalabân cara ngala' kalambhi ta' kantana, kaulâ. Ghi nèka mabârâssa, kaulâ. Mon untuk nambhâi jasad bhâi ollè, sè haram pas dhâddhi ollè bilâ darurat. Napa polè untuk nambhâi atè sè lebbi penting? Nah, makana jhâ' laju no-ano, bâ'-abâ'ân. Ola tinggal lu. Sè alako sè bâk nyellennè sèra dhiyâ. Tako' teppa' ka tingkatan sè Nabi Khidir. Kèng tettep ghi, mon bâdâ kèyaè alako sala, abâ' tettep harus ingkar, ya. Oh, arèya sala. Kèng abâ' harus husnudzon, tapè mungkin bhâi arèya andi' alasan sè ta' èkataowè. Dhâddhi mon sè sala, sè la abâ' alako ghi sala, Pak. Kèng abâ' tettep kodhu namen bhâghus panyangka. Mè' kèng abâ' ta' onèng ka alasan, alasan. Nabi toron abhâkta, dhâddhi partama abhâkta solat Kanjeng Nabi, sè lalèma. Solat sè lèma bâkto ka'dinto, saèstona kaangghuy ngajhâri abâ' nyambhungngaghi rohanina abâ' katello. Alatè nyambhung rohanina abâ' ka Allah, alatè nyambhung rohanina abâ' ka Rasulullah, alatè nyambhung rohanina abâ' ka orèng-orèng soleh. Makana è dâlem solat è tahiyat kassa', "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Kassa' dhâbuna Kanjeng Nabi, penghormatanna Kanjeng Nabi dâ' ka Allah è bâkto apangghi. Nah, nèka abâ' èajhâri nyambhung ka Allah. Tas tarèno èjâwâb sareng Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Kasalameddhân untuk bâ'na, wahai Nabi. Barokana Allah, rahmatta Allah untuk bâ'na, wahai Nabi. Anèka abâ' èajhâri nyambhung rohani ka Rasulullah. Akhèrra Rasulullah nèka pas ajâwâb polè. Karena beliau jhâ' ta' egois. Ollè rèng-parèng dâri Allah ta' pas arassa puas, bhunten. Ah, arèya engko' sè ollè, bârâmma ommat. Nah, nèka Kanjeng Nabi. Laèn kan mon bâ'-abâ'ân. Ollè bhântowan sama dâri kalèbunna, bânnya'. Ra-kèra, ra-kèra. Bâ' atanya'a kalèbunna, "Wah, ghâ' tatangghâ mèlo, wah." Tan-tarètan, wah, sora ta' kèra, tan. Sè bânnya' nèka mon bâ'-abâ'ân. Mon pas abâ' ta' mèlo, bo, bo, ma' laju ta' èpamèlo, Bu. Coma la arèya la andi'. Ah, tekka andi' pamèlo, iyâ, pon cem-macem, yâ, ra. Andi' mobil, iyâ, mobil bensinna, pon. Supaya pagghun, pon, sè. Beda sè abâ'. Kanjeng Nabi enten. Ollè salam dâri Allah, rahmat barokah dâri, sè pèkkèr ommat, bârâmma sè laèn. Akhèrra beliau mabongal mator ka Allah, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Ghustè, salam kesejahteraan, kedamaian dâri ajunan bânnè pèra' untuk abdhina kadhibi', Ghustè, untuk abdhina sadhâjâ. Nèka penting sareng abâ' ketika asolat, abâ' jhâ' pèra' nyambi abâ' kadhibi'ân. Ketika maos "Assalamu alaina", berarti kami. Nèka è pèkkèranna abâ' toro'aghi na' poto. Ghustè, bânnè pèra' abdhina kadhibi' sareng ana', Ghustè. Sareng rèng seppo, Ghustè. Sareng binè, Ghustè. Sareng mattowa, Ghustè. Sareng manto, Ghustè. Sareng tarètan, Ghustè. Sareng tatangghâ, Ghustè. Sareng ca-kanca, Ghustè. Nah, nèka sambi nèngghi, "Assalamu alaina." Kèng parlo latèyan, yâ. Mon ta' èlatè sobung, ta' bisa. Bhuto ètè-latè terros. Ma' lè hadir ketika alaina bânnè pèra' abâ'. Abâ' mattowa, ru-ghuru, sè andi' santrè-santrèna. Bhâkta nèngghi kan. Bhâkta nèngghi. "Wa ala ibadillahis shalihin." Por jhughân untuk rèng-orèng sè soleh. Nèka abâ' èajhâri asambhung ka orèng sè soleh. Maka Nabi Yusuf du'ana, "Tawaffani musliman wa alhiqni bis shalihin." Nyo'on sèdhâ dâlem kabâdâ'ân Islam, bân nyo'on papolong, paapangghi sareng rèng-orèng soleh. Padahal pon nabi. Padahal pon utusan. Tapè ghi' anyo'on ka Allah, èpapolong, èpaapangghi sareng rèng-orèng sè soleh. Kè anapa polana? Karena sambhungan nèka menentukan lakona abâ'. Orèng ca'èpon lakona. Lakona orèng ca'èpon atèna. Atèna orèng ca'èpon èssèna. Èssèna atè ca'èpon bhung-sambhunganna. Bhung-sambhunganna abâ' ca'èpon bur-lèburânna. Maka sè dhâddhi bur-lèburânna abâ' akan dhâddhi sambhungan bhâkal ngèssè'è atè. Mon abâ' asambhung ka sè soleh, maka èssè kasolèyan-kasolèyan. Ghi mon lako asambhung ka Valen bân ca-kancana. Ghi èssè Valen ghânèka bân ca-kancana. Enten bânnè alarang lebur, jhâ' pon manusiawi lebur. Kèng jhâ' pakala. Lebur ka rèng soleh, jhâ' pakala lebur ka Valen, kan nga' nèka, kan? Jhâ' pakala lebur ka, kan. Bahkan è dâlem kètab Kunuzus Sa'adah ka'dinto èjellassaghi. Ketika orèng sè asolat, atahiyat ka'dinto pas maos ka'dinto, "Wa idza qala, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah faka'annama hajja wa'tamara." Ketika orèng sè asolat atahiyat maos "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," ghânèka enga' rèng ahajji, rèng aumroh. Ghi, pon sè mènta olong ajji, nah, kan nga' ghânèka, ya. Pas mènta olong ajji, lah. Kèng ollè, pon, keutamaan haji, keutamaan umroh. Dhâddhi sè ta' andi' ongkos ka kassa', ta' osa sossa, nang-tennang. Solat dâ' pas èpa'. Pabânnya' solat dâ', pon bânnya' ghânjhârânna haji umroh. Bânnya'. "Wa idza qala assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Ketika rèng sè asolat sè atahiyat maos, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh," faka'annama zaral habiba sallallahu alaihi wasallam. Ghânèka enga' orèng sè aziarah acabis ka Madinah. Acabis dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Mon ghi' ngongkosa sanapa kassa', 30, 35, 40, kan ghi' ya. Tapè kor solat dâ' pas èpa', bo, ollè ghânjhârân acabis ka Rasulullah. Usahakan ketika alaika, renungkan, abâ' ka'dinto merenungkan Rasulullah bâdâ è dinna' abâ', dhep-adhebbhân sareng Rasulullah. Bahasana kan alaika kan, "Assalamu alaika." Kasalameddhân untuk ajunan, atas ajunan. Bahasa ajunan nèka berarti kan orèng ya bâdâ è dinna'. Kan sami sareng bâ'-abâ'ân ka sèra. Bâ'na dâ' emma'a. Berarti kan bilâ bâ'na bâdâ è dinna', berarti. Mon ngoca' jârowa, jârowa, oh, berarti jauh. Manabi alaihi, berarti enten. Alaihim, mereka. Kèng mon alaika, berarti kan bâdâ è dinna', ya. Karena bahasana nèka, bâ'na, sè kasar. Kasalameddhân untuk ajunan. Berarti dinna'. Nah, nèka perlu renungan kadhi napa menghadirkan Rasulullah neng è dinna' ketika tahiyat. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." "Wa idza qala assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Ketika rèng sè atahiyat maos, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin," faka'annama zara jami'al awliya'i fid dunya. Èparèngè ghânjhârân, enga' sè acabis ka para walina Allah neng è sakabbhiyânna sè bâdâ è dhunnya. Kan kobâsa nè. Kobâsa. Èngghi kèng mon pon "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin," lastarè asolat jhâ' la nyala. Masa' pon lastarè asalam ghi' la nyala? Adu'aaghi orèng bâ'na mandhâr salameddhâ, èjhungka'aghi. Bânnè ghânèka, pon. Maka sè è dâlem solat bhâkta kalowar solat. Bhâkta kalowar solat. Makana Rasulullah adhâbu, "Al-muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Sè èkoca' rèng Islam sè sejati, manossa, orèng sè rèng Islam laènna salamet dâri gangguan lèsan bân tanangnga. Salamet dâri gangguanna abâ', ta' tersakiti sareng abâ', la. Orèng mon nga' ghânèka sè laèn ta' pernah tersakiti dengan lèsan bân perbuatanna abâ', berarti muslim sejati. Kèng mon ghi' bâdâ sè èsakè'è, berarti ghi' ta' patè sejati. Ghi' ta' patè sejati. Kènè' diman èman sambi rennongaghi ketika tahajjud. Pong-pong ghi' kacapo' Isra Mi'raj nèka. Ghi' bulân Rejjeb nèka. Ghi' sè pertama, hadiah solat. Dhâddhi fungsina ghânèka, alatte rohanina abâ' nyambhung ka Allah, nyambhung ka Rasulullah, nyambhung ka rèng-orèng soleh. Paparèng sè nomer duwâ' sè èparèngaghi neng è malem Mi'raj dâ' Kanjeng Nabi èngghi ka'dinto, "Wa u'tiya khawatima suratil Baqarah." Èparèngè akhèrra surat Al-Baqarah. Ghellâ' èmaos. Bâdâ adhâbu dua ayat terakhir Al-Baqarah, bâdâ adhâbu tello' ayat terakhir Al-Baqarah. Ghellâ' kan èmaos è tahlil, "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah, fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adzibu man yasha'. Wallahu ala kulli syai'in qadir." آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Ka'dinto saè maos tiap malem bân arè. Dhân kaulâ èmot ghi' mondhut. Kèyaè ka'dinto ta' pernah lepas maos ka'dinto ba'da maghrib sareng ba'da subuh. Bahkan kadhâng èmaos neng è lèma' bâkto lastarèya solat. Kèng ampo ta' maos neng è dhuhur, asar ampo ta' maos. Kèng manabi lastarè maghrib, lastarè subuh pasti. Manabi laènna kadhâng èmaos, kadhâng bhunten. Karna bâktona mon pèt-mèpèt. Kèng manabi lastarè maghrib pasti maos. Lastarè subuh pasti maos. Kèng ngangghuy dhâ-dhuwâ' manabi, ya, dua ayat terakhir dari Amanar Rasul. Lastarè Ayat Kursi, Amanar Rasul. Terros lastarè ghân ghi' buru pas ètambâi ka'dissa', "Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist." Terros ka budi, pas ètambâi, "Qulillahumma malikal mulk," sampè' bi ghairi hisab. Nèka sè kèyaè saka'dinto. Bân ka'dinto bâdâ katerrangan bahwa Kanjeng Nabi kan èparèngè duwâ' cahaya. Dalam sèttong hadis, èparèngè duwâ' cahaya. Sè mon ghânèka èbâca, maka bhâkal èpasalamet bân bhâkal èpatekka hajhât. Napa duwâ' cahaya ka'dinto? Suratul Fatihah wa khawatimu suratil Baqarah. Surat Fatihah bân akhirra surat Al-Baqarah. Dua ayat terakhir. Neng è hadis laèn dijelaskan, sèra abâi orèng sè maos dua ayat terakhir Al-Baqarah neng è sèttong malem, ca'èpon Kanjeng Nabi, kafatahu, sareng Allah bhâkal ècokobhi. Bhâkal ècokobhi kabhutowanna, ècokobhi dâri jhuwâ'na orèng macem-samacemma. Dhâddhi kan man-èman, ètèmbhâng sambi nyam-ngaronyam pèkkèran man-ka'emman, maca ghânèka, santai sambi rennungi ma'nana. Saè nèka bâdâ kontrak kan ngènè sareng Allah. "Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana." Ya Allah, jhâ' sèksa'aghi abdhina, Ghustè. Manabi sèttong sa'at abdhina loppa otabâ lopot, nyo'ona tolong, jhâ' sèksa'aghi. Bân pasti terjadi ka abâ'. Abâ' pasti pernah loppa, abâ' pasti pernah lopot. Tapè kalabân maos ka'dinto nèka kontrak sareng Allah. "Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana." Bâdâ du'ana kan kabingèngnga ollè, "Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih." Ghustè, nyo'ona Ghustè, jhâ' parèngè bebbhân sè abdhina ta' mampu, Ghustè. Kan saè nèka, kan? Saè pas nyo'on, "Wa'fu anna waghfir lana warhamna," saè. Man-èman nèka, manabi bâghu' ghângghu' ghârâ, saè ghâbây ghu'-ghângghu'. Nomer tello' èparèngè napa? Sè nomer tello' sè èparèngaghi è malem Mi'raj dâ' Kanjeng Nabi. Ka'dinto, "Wa ghufira liman la yusyriku billahi syai'a." Èsapora dhusana ommaddhâ Kanjeng Nabi salama ta' musyrik, salama ta' menyekutukan Allah. Tekka' rajâ dhusana èngghi kor akowè, tobhâdhi, èsapora. Kor ta' musyrik, èsapora. Ca'èpon Qur'an kan, "Innallaha la yaghfiru ay yusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Sè ta' èsapora mon menyekutukan Allah, mon laènna sapora jhâ' mon sapora, èsapora. Èngghi kèng torè jhâ' patè nget-nenget ka onè sapora. Ambu akoè, akoè. Kèng Iblis pènter. Ketika abâ' alako sala, abâ' istighfar, jhâ' mon Iblis bu palang. Orèng sè takar lesso, sè usaha malako dhusa, ternyata pas minta sapora, ya adâ' la èsapora. Kèng pènter iblisnya, cerdas. Parèng onèng ka pasukanna, ka sètan-sètan, oh, ghâmpang. Mon la jârèya istighfar, rèken kalakowan kita rèya sia-sia, kan? Oh, ghâmpang carana. Bârâmma carana usaha orèng jârèya sè ta' aromasa asala ka depannya. Nah, mon pon ta' aromasa sala, kan ta' kèra istighfar. Ta' kèra minta sapora, ta' kèra kasta, lupa. Ah, hebat satèya kita, kan? Nèka carana iblis. Karena mon abâ' alako dhusa sapora, aman. Kor ghi' iman, tapè iman nèka pokokna tamen è atè bahwa Allah ta' samè sareng napa'a bhâi, Allah ta' samè sareng pasèra'a bhâi. Allah ta' bhuto ka napa'a bhâi, Allah ta' bhuto ka pasèra'a bhâi. Kadhâng polana bâdâ peringatan Isra Mi'raj terjadi penyekutuan Allah. Napa contona? Èkabulâ bahwa Allah bâdâ neng è attas. È bilâ Allah sè bhuto ka tempat? Jhâ' sè nyipta tempat, Allah. Kadhâng kan bâdâ ayat Qur'an, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa." Oh, kan Qur'anna jelas, dalilla, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa." Bahwa Allah, Ar-Rahman, 'alal 'arsyistawa, bâdâ è attassa aras. Berdiam neng è attassa aras. Padahal sareng ulama nèka lastarè èjellassaghi bahwa istawa nèka bukan bertempat, tapi menguasai. Allah nguasaè aras, bânnè Allah tempat neng è attassa aras. Nah, nèka terjadi kadhâng neng è peringatan Isra Mi'raj, penyekutuan Allah. Padahal Allah nèka ta' aobâ. Bâdâna Allah ketika aras pon bâdâ, sareng sabellunna aras bâdâ èngghi pagghun. Sebelum bâdâ aras, Allah jhâ' ta' bhuto ka tempat, bâdâ aras pagghun ta' bhuto. Mon pas Allah bâdâ neng è tempat, bâdâ è attas. Lah, sebelum tempat ghânèka ècipta, Allah pas bâdâ ka'emma? Kan ta' mungkin, kan? Padahal Allah ngadâ'ân bân tempat, sè nyipta tempat Allah. Pas Allah èkoca' bâdâ tempat. Nah, nèka kodhu ètamen, ya, bahwa Allah ta' bhuto sareng napa'a bhâi, ta' bhuto ka pasèra'a sareng napa'a bhâi. Bân Allah ta' samè sareng napa'a bhâi, sèra'a bhâi. Bahkan mon è pèkkèranna abâ', è atèna abâ', temmo aghâmbhâr Allah, bânnè, ya. Bânnè, "Mahma tasawwarta bibalik, fallahu bi khilafi dzalik." Ketika aghâmbhâr tentang Allah è atèna abâ', aghâmbhâr tentang Allah è pèkkèranna abâ', Allah ta' samè sareng ghânèka. Karna sè ghâmbhârânna Allah sè bâdâ è atè bân è pèkkèran ghânèka ciptaanna abâ', abâ' kan sè aghâbây dhibi'. Adzikir, weddhâ, abâyangngaghi Allah. Ma' bisa Allah èbâyangngaghi? Ta' bisa, ta'. Allah ta' bisa èbâyangngaghi. Èbâyangngaghi kaghâbây dhibi', Allah rèya. Oh, ta' bisa. Dhâddhi sè aghâmbhâr è pèkkèran, è atèna abâ', ghâruwa bânnè Allah, ghâruwa ciptaanna abâ'. Allah nèka Al-Khaliq, bânnè makhluk. Kèng orèng mon sahadâddhâ sèpa', sè ca'èpon èdhibâ kassa'. Ketika bâdâ sapartello' ommaddhâ Kanjeng Nabi bânnya' dhusana, kan pakon tèmbhâng ka malaèkat, "Idhabu fazinuhum," ca'èpon Allah. Entarè malaèkat tèmbhâng rowa dhusa-dhusana. Napa ca'èpon malaèkat? "Ya Rabbana, wajadna asrafu ala anfusihim, wa wajadna a'malahum minadz dzunubi ka amsalil jibal. Ghaira annahum yashhaduna an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Ghustè, anèka keterlaluan rèng-orèng kalompo' ka'dinto, Ghustè. Ta' bisa nè, Ghustè, ta' dhâpor nèka. Nèka sara nèka, Ghustè. Dhusana ta' kèra nga'-enga' ghunong, Ghustè. Èsarè ka bungkusanna pas sobung. Akarè syahadat pèra', Ghustè. Akarè syahadat. Napa ta' ca'èpon Allah? "Fayaqulul haq." Allah pas adhâbu, "Wa izzati wa jalali. La ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba bi." Malaèkat, engko' ta' kèra pernah adhâddhiyâghi orèng sè la mamurni mentauhidkan sèngko', nyembhâ ka sèngko', ngakowè jhâ' engko' Pangèran. Muhammad utusanna engko', ta' èpapadâ'â bân orèng sè alècèkaghi engko', malaèkat. "Adkhiluhumul jannata bi rahmati," la maso' ka sowarghâ, jârèya, kalabân ngaollè tang rahmat. Tapè saraddhâ syahadaddhâ teppa', imanna teppa'. Kadhi napa? Ghi ghânèka tidak menyekutukan Allah. Ghi urusan nyèpper ta' onèng nèka. Nah, ghi orèng minta sapora, tobat. Nèka dhâddhi kèng mon sala ka orèng, ta' bisa istighfar, ta'. Jadi, empèyan maca istighfar 10.000, bi' sala ka orèng. Oh, ta' bisa. Minta sapora ambu ka orèng. Mon salana abâ' urusanna bân orèng laèn, ta' èlang bân istighfar, ta'. Mon dhusa sè ahubungan bân Allah, bisa sareng istighfar èlang, sareng solat èlang, èkapos. Kèng mon dhusa sè ahubungan sareng orèng, entarè asapora. Asapora, kan, ya, urusan laèn. Urusan laèn. Urusanna sareng Allah, ghâmpang mon sareng Allah. Kèng bilâ bân sareng manossa, ya, mon Allah, bâ, pamarè lu padâ manossana, jhâ' pèra' asapora ka engko'. Engko' nyapora kor pamarè lu padâ manossana. Mangkana, pong-pong abâ' ghi' sempat mangkèn. Ghi' sambi ra-kèra andi' sala'an ka pasèra nèka. Ghi' torè molaè asapora. Sama ta' nyapora. Seumpama? Ta' nyapora. Oh, ta' nyapora. Sè penting abâ'. Sè penting abâ'. Abâ' berusaha minta sapora. Seumpama ta' èsapora, urusan laèn. Abâ' nyo'onnaghi saporana orèng sè pernah èsalaè abâ'. Abâ' la nyala, seumpama. La nyala ka sèttong orèng, ka si A. Abâ' dhi-budhina sadar, atobhât, entarè si A. Minta sapora, ternyata ta' nyapora. Tetep berusaha, la, kira-kira apa sè bisa èsapora? Apa parlo nyambiyaghi ghuringnga ghedhâng, ra mè' èsapora? Seumpama. Apa parlo èsaka'aghi mè' tegghâlla ghâllu ma' nyapora? Seumpama, bisa jadi, ya. Sambil lalu abâ' tetep nyo'on sapora ka Allah, bân nyo'onnaghi saporana orèng sè èsalaè. Nah, termasuk mon orèng sè èsalaè sobung omor, so. Adhu, ta' adâ' omor la lemma, ya. Nah, carana mon nga' ghânèka, minta'aghi sapora orèng sè èsalaè abâ' sè sobung omor. Carana. Carana minta sapora, ya. Sami sareng otang, semua. Nyerra kan ka orèng ghânèka, semua nyerra. Ah, mon pas pon matè, pabâli ka ahli waris. Kan bâdâ ahli waris, ya, kan? Ahli waris sobung jhughân, bâdâ kèng jhâu ta' ètemmo tempat jhâu. Ètelpon, sobung telponna. Ta' èmangghi kabhâr, napa odi', napa matè. Nah, mon nga' ghânèka carana, parèngaghi ka kemaslahatan umum, masjid, madrasah, mosolla, bâdâ orèng mateppa' jhâlân. Nah, parèngaghi, ya. Kaniyat, "Ghustè, ka'dinto, Ghustè, sodakona ka'dissa', Ghustè. Orèng sè otang nyabdina nyerra otang kèng pon sobung, ya, Ghustè. Kan parèngaghi ka ka'dinto, kemaslahatan." Nèka carana nga' ghânèka. Bânnè sodakona abâ' ta' ghânèka, ya. Sodakona orèng sè otang. Tapè abâ' ollè ghânjhârân, karena abâ' èangghuyyaghi bhâghus sareng abâ'. Belum tentu kan ketika èserra'aghi pas èangghuy bhâghus. Bisa èangghuy jhughân. Sareng abâ', karena pon orèng ngajhât sobung, ahli warissa sobung, ta' napa, parèngaghi ka kemaslahatan umum. Ka'dinto saè. Saka'dinto tarbâdâ'â manfaatta, tarbâdâ'â barokana, sadhâjâ sè saè murni dâri ajunanèpon Allah, kasala'an, kakhilafan murni dâri kabudhuwân pribadi bhâdhân kaulâ. Wa akhiran, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.